Kuliah Fibarok, aku tengok jangan ada Michael Pengrup, nata actress batai keteng, Keteng jonga ipinolen mau pio. nata sebi kedua. Teng juga Kendra Singkur Kalang. Te hang ni mentang yuan petip sapi kita kalian jongi ki tim jongka KK channel balai keteng bang ngila ada bershoot ya ke music video te ngila krep ban pelai ba haga channel ke balai keteng KK channel ya ka tarik ngin sapen tip te ngai scam nak kalian jong fi pin ai ka jingkersan ya kan jirwai la simenta da Michael Pengrup de manga hantai pinolen actress hantai Kendra Kurkalang dan arngut ki ting shop ani music video te ya kan music video laring do dai scam tron nang taban la roi kan jirwai dai ke prinsari ba ya kan jirwai ngila kre ban plat pai ba no ngai scam ma endang penmi ya kan jirwai ngai scam nak kalian jong pi pai ba per aji kersan ngi we pe kumbang ngila sistem ngai scam ba ko sing yo yo so jom ke jingjop te dang nai ni tien kule sibun kule sia jarwo ngai scam ma fin subscribe ga channel ba agar teng KK channel wan nak subscribe kenamban ngi kan tiulang para kasih iwe te nak kalian jom video film ni ban ong kalian jom pi Kumgaru ngadon man ong tang kata kanya pi punya aji kersan lam yang nama ni dah sedang pala ban lep ha te ngi kwa kicing kersan pi ki pai ba bangin kumno bangin la ban lep ha nang ni shikmat kan te sapi Nak kalian cengaru dan kawai ban kepat dia pi pai ba somhai kersan nam takas channel jungi KK channel ya like ya subscribe badia share lan. Kendia ngalak le banyak tu ya kan jirwai la produce dai Kendra Singkur Kalang te kau itu ya producer ini hajan hi ba produce kan dengan jirwai te ngi ai kule ai producer balakot sobha yang kumju ap actress pino balakot sobha ai kule ru ya scam tran ba tresitom hangan one or long kan music video hamdai ngi scam ba kan music video kumbang ila tresitom kumba kalau ong kentin kumba pibat kumta pinat tengin tresitom ya kata kentin ke bangin la ki barangi la modur ngi bangin la tresitom ngi scam ba ko sing ngi sa or long ka ek bang itu tani kentin kulisibun kulisi ajar